Чӑваш тӗррин музейӗнче «Эпир пӗлмен Митов» курав ӗҫлет. Пултаруллӑ художник ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ тӗле хатӗрленӗ экспозицире Анатолий Митовӑн хальччен ниҫта та кӑтартман ӗҫӗсемпе те паллашма пулать. Анатолий Митов Шупашкарти ӳнер училищинче вӗреннӗ чухне ӳкернӗ автопортретран тӗнче ҫине витӗрлесе пӑхакан 18-20 ҫулти ҫамрӑк тинкерет. Шалта йывӑр шырав ҫулӗ ҫине тухнӑ ҫыннӑн никамӑннилле мар уйрӑм тӗнчи. Куравшӑн яваплӑ Олег Улангин хальхинче ӳнерҫӗ мӗнле аталанса пынине уҫҫӑн кӑтартас тесе сӑрӑ ӑстин вӗренмелле ӳкернӗ ӗҫӗсене те кӑтартас тенӗ. Йӗркелӳҫӗсене кашнинчех Анатолий Митовӑн ҫывӑх тӑванӗсемпе, художникӑн еткерӗпе ӑсталӑхне тӗпчекенсемпе таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлени пулӑшать. Майя Андреевна Карачарского малтан пуҫланӑ. Халь Антонина Ильинична Мордвинова тӗпчесе пырать, кӗнекесем кӑларать. Выставкӑсем уҫнӑ чухне картинӑсем ҫакма пулӑшнӑччӗ, хам та астӑвап пӗрре. Ҫӗнӗ Шупашкарта выставка уҫрӑмӑр ун чухне Таллерова Олимпиада Васильевна Анатолий Ивановичӑн арӑмӗ пурӑннӑ еще. Элли Михайлович Юрьевпа пӗрле картинӑсене ҫакрӑмӑр. Ӳнерҫӗ Репин ячӗллӗ ӳнер академийӗн живопиҫ, скульптура тата архитектура институтӗнче вӗреннине ҫирӗплетекен студент билечӗ, СССР художникӗсен пӗрлӗхӗн пайташ удостоверенийӗ, хӑй ӑсталанӑ мольберт, этюдник, мастихин, ялти тӗрлӗ уяв йӑли-йӗркине сӑнарлакан сӑнӳкерчӗксем, ҫаксем пурте пысӑк ӑстан кун-ҫулӗ, кӑмӑлӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен каласа паракан япаласем. Ку пек пуян та хаклӑ ӗҫсем патне мӗнле ҫитсе пыни ҫинчен те каласа парать пирӗн курав. Кунта пирӗн вӑл вӗреннӗ вӑхӑтри ӗҫӗсем те пур, ӳкерчӗкӗсем пур, сӑмахран, ӳкерчӗксем, тӗрлӗрен этюдсем пур. Эпир пӗлмен ӗҫсемсӗр пуҫне пирӗн куравра кунта унӑн ӗҫ хатӗрӗсемне те эпир кӑтартатпӑр. Вӗсем пӗтӗмпе килӗнчен илсе килнӗ, пиччӗшӗ патӗнчен илсе килнӗ. Кунта кӗнекесем, вот пирӗн килте пулнӑ кӗнекесем, вӗсене эп илсе кайнӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче кунтан хуларан. Мана вӗсене Олимпиада Васильевна хӑй парса, вӗсем малтан кунта ман Шупашкарта ман квартирта тӑчӗҫ картин ҫак кӗнекесем шкафӗсемпе пӗрле. Ну, кайран те яла ӑсатрӑмӑр. Эпир каланисем ӗнтӗ, эпир илсе килнӗ япаласем, эпир панисем. Пурте пӗрле эпир пӗччерӗн-пӗччерӗн мар, ман шӑллӑм Иван ялта пурӑнать. Ытларах ӗнтӗ халь ун аллинче. Нумай тӗслӗ ӳнерте Миттов суйласа илнисене тӳрех уйӑраятӑн. Сӑмахран, вӑл юратнӑ кӑвак сенкер тӗс пире ӗмӗтри ҫуркуннене илсе каять. Маншӑн вӑл ачалӑх сӑпки пек. Вӑл яшлӑхӑмпа, пирвайхи юратӑвӑмпа, чечекленсе тӑракан уяв кӑмӑлӗпе, хӑпартлануллӑ туйӑмпа ҫыхӑннӑ, ҫырнӑ Миттов кун кӗнекинче. Антонина Мордвинова ӳнер тӗпчевҫи, художник ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ тӗле Чӑваш кӗнеке издательствинче «Пуласлӑх ман пата васкамарӗ» ятлӑ монографи кӑларчӗ. Вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринче чӑваш халӑхӗн чунне, тӗнчене туяслӑхне, наци уйрӑмлӑхне палӑртма уйрӑм меслет, курӑм тупма пултарнӑ маҫтӑра хӑюллӑнах гени тесе хаклать. Митовӑн тавракурӑмӗ пысӑк пулнипе вӑл ҫак чӑваш тӗнчи, чӑваш тавракурӑмӗ ытти халӑхсемпе танлаштарсан мӗнле вырӑн йышӑнса тӑнине кӑтартма пултарнӑ вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче. Унта эпир ҫакӑн пек тӳрремӗн чӑваш тӗррине те курмастпӑр, тӳрремӗн чӑваш костюмне те курмастпӑр, анчах та чӑвашӑн шухӑшне, чӑвашӑн тавракурӑмне кӑтартса парать вӑл хӑйсен. Ҫавӑн пек тарӑн питӗ шухӑшласа илсе унӑн чӑваш халӑхӗн тавракурӑмне кӑтартса пама пултарнӑ вӑл. Пурӗ те 39 ҫул пурӑннӑ Анатолий Митов 10 ҫул кӑна ӳнере туллин парӑнса ӗҫлейнӗ. Ҫӗнӗлӗх уҫаканӑн шӑпи ҫапла, ӑнланманнипе, йышӑнманнипе пысӑк ӑстан выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑнма тивнӗ. Чирӗ те канӑҫ паман. Анчах вӑл ниме пӑхмасӑр хӑй суйласа илнӗ тертлӗ ҫулпа тӳсӗмлӗн утнӑ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл ун пек художниксем ӗҫлемесӗр пурӑнаймаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Чире, чире мар-и, пурнӑҫ мӗнле пырса тухни, анчах та ҫак чун хистенипе Турри ҫӳлтен панипе унӑн ӗҫлемелле, ӗҫлемелле, ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗсене эпир ӗнтӗ чӑнах та пӑхса тӗлӗнетпӗр. Эпир пӗлмен Миттов курав Чӑваш тӗррин музейӗнче нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.